Ok. Farðu nú burtu með það. Það rugglast allir geta minna ljómahættistöður á þessu blaði. Magga mín, viltu ekki pröfa að taka smá aríu fyrir okkur sem við getum notað að forvarnarnum? Er það on eða? Já. On? Ok. Já, takk. Ágætu bæjarfulltrúar og áhorfendur sem heima sitjið. Það vill svo til að í bæjarmálasamþykkt ber okkur að senda fundinn út og taka hann upp. En við byrjum fundinn og það var ekki hljóð hér á tæknigræjum. Þannig að við gerðum hlé og munum bara hefja bæjarstjórnarfundinn að nýju eins og okkur ber að gera. Og setja þá 558. fund bæjarstjórnar Reykjanesbæjar. En hann haldinn að Tjarnargötu 12, 22. janúar 2019. Mættir eru bæjarfulltrúarnir Friðjón Einarsson, Eydís Hensi Pétursdóttir, Styrmir Gauti Fjellsteð, Díana Hilmarsdóttir, Guðbrandur Einarsson, Margrét Þórarinsdóttir, Gunnar Þórarinsson, Margrét Ólöf Sanders, Baldur Guðmundsson og Anna Sigríður Jóhannesdóttir. Og forseti bæjarstjórnar Jóhann Friðrik Friðriksson og bæjarstjóri Kjartan Már Kjartansson. Nú fyrir fundinum liggja 8 mál á dagskrá. Það fundargerð bæjarráðs frá 10. og 17. janúar 2019. Fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 11. janúar 2019, fundargerð velferðarráðs frá 9. janúar 2019, fundargerð fræðsluráðs frá 11. janúar 2019, fundargerð menningarráðs frá 11. janúar 2019, fundargerð stjórnar Reykjaneshafnar frá 17. janúar 2019. 7. mál Helguvík, breyting á deiliskipulagi, máli sem var frestað frá fundi 552 sem haldinn var 16. október 2018. Og 8. mál Magma-bréf fyrirspurn frá Miðflokki sem lögð var fyrir síðasta bæjarstjórnarfund sem var 557. fundur bæjarstjórnar sem haldinn var 8. janúar 2019. Og við munum hefja umræður á bæjarstjórnarfundi fundargerðir bæjarráðs og orðið laust. Friðjón Einarsson hafði hvatt sér hljóðs, gerðu svo vel Friðjón. Herra forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég kem hérna upp í þakkargjörð. Síðastliðinn þriðjudag var haldinn stór fundur í Hljómahöll þar sem mættu 103 starfsmenn og pólitíska fulltrúar Reykjanesbæjar til að taka þátt í stefnumótun fyrir Reykjanesbæ. Þarna var verið að rýna í framtíðina og velta fyrir sig hvernig við vildum sjá Reykjanesbæ eftir 10-20 ár. Þetta var frábær fundur, mikil og góð þáttaka, líflegar umræður og ljóst að allir sem tóku þátt hafa stórar og sterkar hugmyndir hvernig framtíðin á að vera. Merkilegast þótt mér þó að flestir virtust sjá fyrir sér blómstrandi bæ. Ég vil þakka öllum sem tóku þátt í þessu, þeim sem skipulögðu, starfsmönnum og vonandi getum við haldið svona fleiri fjölmenna fundi ákveðin málefni í Reykjanesbæ til framtíðar. Veitir ekki af hjá okkur. Takk. Margrét Þórarinsdóttir hefur hvað sér hljóðs, gerðu svo vel Margrét. Forseti bæjarstjórnar og aðrir gestir. Ég kem hér undir lið 11, rekstrar uppgjör janúar-nóvember 2018. Það eru fagnaðarefni að tekjur eru hærri en áætlanir gerðu ráð fyrir á umræddu tímabili. Það gæti verið vísbendingum að betri tímar séu í uppsiglingu hjá bæjarfélaginu okkar. Skoða þarf samt hvaðan tekjurnar koma og má leiða af því líkur að aukinn fjöldi íbúa og uppbygging í sveitarfélaginu sé ástæðan. Bæjarfulltrúi Miðflokksins bendir samt á að slíkt sé ánægjulegt til skammtíma litið en huga verður að framtíðinni hvað varðar innviða uppbyggingu vegna þessa vaxtar. Aukning fjárframlaga úr jöfnunarsjóði sveitarfélaga er einmitt dæmi aukningi íbúafjölda. Sveitarfélagið þarf að búa sig undir og huga að nýjum leikskóla, grunnskóla, hjúkrunarheimilum og margvíslegri þjónustum skylt er að veita íbúum. Ég vil að þetta sé bókað. Takk. Eru fleiri sem kveða sér hljóðs undir fundargerðum bæjarráðs?
Svo ekki, þá ber ég fundargerð bæjarráðs undir samþykkt fundarins. Þeir sem geta samþykkt fundargerðina vinsamlega skrifa merki. Hún samþykkt 11.0. Næst tökum við á dagskrá fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 11. janúar 2019. Og að venju munum við fara sérstaklega í gegnum þá liði sem þarf að samþykkja sérstaklega. Þeir eru 3 á dagskráni. Fyrst ber að nefna 3. lið í fundargerð sem undir Hótel Grásteinn, fyrirspurn og orðið laust þann lið í fundargerð. Einhverju sem kveða sér hljóðs varðandi þann lið. Svo ekki þeir sem geta samþykkt þann lið í fundargerð vinsamlega skrifa merki. Og hann Margrét, situr þú hjá? Margrét Sanders. Við erum að samþykkja hérna 3. lið í fundargerð, skipulags og afsakið. Ég vildi bara svona vera viss að ég næði til þín. Forseti ætlar að leyfa sér það að bera þennan lið í fundargerð aftur upp til samþykktar fundarins, þeir sem geta samþykkt liðin vinsamlega skrifa merki. Og hann samþykktur 11.0. Næst það 5. liður í fundargerð, Reynidalur 4, 6 og 8 fyrirspurn byggingareit og orðið laust þann lið í fundargerð. Það enginn sem kveður sér hljóðs og ber ég þann lið í fundargerð undir samþykkt fundarins, þeir sem geta samþykkt þann lið vinsamlega skrifa merki og hann einnig samþykktur 11.0. Síðasti liður í fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs sem við þurfum að samþykkja sérstaklega 7. liður, Víkurbraut 21-23, breyting á deiliskipulagi og orðið laust þann lið í fundargerð. Og það enginn sem kveður sér hljóðs og ber ég þann lið fundargerð undir samþykkt fundarins, þeir sem geta samþykkt þann lið vinsamlega skrifa merki og hann samþykktur 11.0. Nú þá það umræða fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs í heild sinni. Einhver sem kveður sér hljóðs varðandi fundargerðina í heild sinni? Svo ekki og ber ég þá fundargerðina undir samþykkt fundarins, þeir sem geta samþykkt fundargerðina vinsamlega skrifa merki og hann einnig samþykktur 11.0. Fundargerðin afsakið. Nú, næst á dagskrá fundarins fundargerð velferðarráðs frá 9. janúar 2019 og orðið laust fundargerð velferðarráðs. Guðbrandur Einarsson, gerðu svo vel. Virðulegur forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Mig langar aðeins að nefna hérna lið númer 3 sem varðar samþættingu á heimaþjónustu og heimahjúkrun sem mér finnst vera áhugavert. Við höfum lengi verið að glíma við það að við vitum ekki hver á að gera hvað í mörgum málaflokkum og þetta einn þeirra. Það ekki alltaf á hreinu hvað hjúkrun sem á að vera á forræði ríkisins eða félagslega heimaþjónustan sem á forræði sveitarfélaga. Með samþættingu og samstarfi og kannski bara sameiningu þá myndu þessi gráu svæði minnka eða hverfa. Þannig að ég held að þetta sé bara af hinu góða ef að við náum því að semja við Heilbrigðisstofnun Suðurnesja samstarf á þessum vettvangi. Þetta þjónar hagsmunum þeirra sem þurfa að nota þessa þjónustu mjög vel að þetta sé gert á þennan veg. Mér langar líka að nefna fjárhagsstofuna sem þarna á svipuðu róli og hún var í fyrra. En vil þó taka fram að þarna að ræða sama fjölda einstaklinga eins og var í fyrra sem segir okkur það að miðað við þá fólksfjölgun sem hér hefur verið þá í raun og veru raun fækkun að ræða. Og það af henni góða að þetta sé ekki að aukast og segir okkur það að það ekki það er ekki að gerast það sem að margir
hafa verið að tala að hingað vera að flytjast íbúar sem myndu fara á framfærslu sveitarfélagsins, heldur erum við að fá hingað íbúa sem ætla að standa á eigin fótum. Eru fleiri sem kveða sér hljóðs undir umræddri fundargerð velferðarráðs? Svo ekki og ber ég þá fundargerð velferðarráðs til samþykkt fundarins. Þeir sem geta samþykkt fundargerðina vinsamlega skýra merki. Hún samþykkt 11:0. Næst á dagskráni hjá okkur í dag fundargerð fræðsluráðs frá 11. janúar 2019 og orðið laust undir þeim lið. Anna Sigríður, gerðu svo vel. Fundarstjóri, gestir. Já, ég kem undir lið 1 í fundargerð fræðsluráðs. Það var tekin ákvörðun að breyta opnunartíma í leikskólanum Garðarseli og mér langar að nefna það að við þurfum að huga því að við erum í rauninni vaktavinnusvæði okkar sveitarfélag og við þurfum að koma til móts við þarfir allar fjölskyldna til að leita leiða til að auka sveigjanleika í opnunartíma leikskólana. Við erum með 10 leikskóla og það er mjög mikilvægt að hafa sveigjanleika í opnunartíma. Þetta er stórt sveitarfélag. Ég í rauninni legg til að kannaðar verði þarfir fjölskyldna áður en svona ákvarðanir eru teknar í sveitarfélaginu. Eins og þess í lið 1 undir fræðsluráði. Liður 2 var að fjalla samræmdu prófin. Ég vil bara nefna það að okkur hefur gengið ágætlega í samræmdu prófunum undanfarin ár. Við tókum okkur taki hérna fyrir nokkrum árum og náðum bara góðum árangri og við þurfum að halda því áfram. Við þurfum stöðugt að vera á tánum og fræðslumáli í okkar sveitarfélagi bara mjög stór þáttur. Fræðslusvið sameinaðist íþrótta- og tómstundasviði fyrir nokkrum árum, eða stutt síðan í rauninni og við þráttur að vera með mjög sterkan og góðan sviðsstjóra þessa sviðs, þá eru þessi 2 svið sameinuð og það er ekki nóg að ég sé að tala samráðsprófinu sé gott að fá góðar einkunnir og góðan árangur. Það er náttúrulega alltaf gleðiefni þegar árangurinn er góður hjá okkar nemendum. Þá langar mér bara að það líka að huga að heilsu starfsmanna og kennara því að árangurinn hann er í samræmi við það og hjá nemendum og kennurum. Takk. Díana Hilmarsdóttir. Forseti, bæjarfulltrúar, aðrir gestir. Ég er að koma upp undir, mér langar að nefna þess lið 1, Anna Sigríður, að það var skoðað og það er takmörkuð nýting og þetta er tilraunaverkefni í 1 ár. Þurfum að hafa það í huga, þannig eftir 1 ár verður þetta bara endurskoðað aftur. Og já, en liður 3 er það sem ég ætla að ræða og það er drög að starfsáætlun fræðslusviðs. Ég er búin að renna í gegnum hana og mér finnst hún mjög vel unnin og það er margt mjög gott þar að finna og mér langar að nefna nokkra hluti sem að mér finnst bara mjög flottir og það er það að 3 starfsmenn á fræðslusviði og velferðarsviði hafa hafið nám í PMTO sem er Parent Management Training Oregon aðferðin og það er að ræða aðferð fyrir foreldra og aðra sem koma að uppeldi og þessi aðferð dregur úr hegðunarerfiðleikum barna og unglinga. Einnig er að ræða hópúrræði fyrir börn með ADHD, fræðsla fyrir unglinga um andlega heilsu, hópúrræði til að efla félagsfærni barna, efla þátttöku barna af erlendum uppruna í íþrótta- og tómstundastarfi og svo mætti lengi telja. Styrkja stjórnendur í leik- og grunnskólastarfi í formi fræðslu og handleiðslu og fjölga fagfólki með sérfræðimenntun í grunnskóla. Takk fyrir. Bæjarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég vil bara í ljósi þess að nú fara starfsáætlanir einstakra sviða að koma fram. Það er verið að vinna að þeim og sum staðar er að vinna langt komin og eitthvað skemmra annar staðar en þegar það eru allar komnar þá munum við taka þetta saman
og setja þær á einhvern einn stað þannig að bæjarfulltrúar hafi aðgang að öllum starfsáætlunum á einhverjum einum stað. Friðjón Einarsson hefur hvatt sér hljóðs, gjör svo vel Friðjón. Forseti, bæjarfulltrúar, aðeins varðandi lokun á dagvist, skerðing opnunartíma. Langum að taka það fram að það var gerð könnun fyrir tæpum 2 árum síðan hjá foreldrum vegna vaktavinnu sem jú, eins og við öll vitum, mjög algeng hérna í sveitarfélaginu. Þar var einungis 1 foreldri sem hafði áhuga að nýta sér eitthvað svoleiðis. Núna eru örfáir sem hafa nýtt sér þetta tækifæri að vera til 17:30 í þessum leikskóla og staðan er kannski dálítið sú að reyndin að börn eru látið vera kannski frá 8 til 17:30 sem ansi langur tími fyrir barn að vera í leikskólanum. Þannig að þetta er dálítið beggja bland hjá okkur. Og ég vil líka nefna það að þetta er algengast opnunartíminn yfir allt landið og það er líka verið að reyna að hugsa barnið sem má ekki vera í leikskóla 8 til 9 tíma eða lengur á hverjum degi. Þannig að þetta hangir ekki endilega saman með því að börnin séu styttra komið mikið seinna inn í leikskólan að morgni til en áður. Þetta virðist því miður ekki virka alveg þannig. En þetta tilraun sem var reynd og þetta á að hætta núna í haust og ég held að sé ágætt að við skoðum þetta dálítið hvernig hægt er að gera þetta því þetta er annars vegar hagsmunir barnsins og við höfum heyrt til dæmis í gennum tíðina að það vanti sveigjanleika í opnunartíma yfir sumarmánuði en þá kemur það líka fram að hagsmunir barnsins eru kannski þeir að það sé ekki gott að vera að hlaupa með barn úr einu leikskóla yfir í annan í eitthvað stundna tíma við sumarið. Þannig að við þurfum að fara dálítið varlega með þetta en það má kannski segja því miður þá var þetta ekki nýtt nógu vel að vera til 17:30 og það verðist ekki vera negin ósk það í öðrum skólum. Margrét Sanders, gjör svo vel. Forseti, góðir bæjarfulltrúar, ég vil byrja á því að bara þakka fyrir frábærlega vel unna starfsáætlun. Þetta er mjög metnaðarfullt, vel sett upp og skýrt. Það eru nokkur atriði og Díana Hilmarsdóttir, bæjarfulltrúi, nefndi nokkur atriði áðan og ég tek undir þau og vil bæta við að það er mjög ánægjulegt að sjá hvað það er mikil framtíðarsýn í þessu sem að settir þarna upp, svo sem stefnumörkun íþróttamála, framtíðarsýn sem á að hefja þá í mars 2019 og ljúka í september, þar sem á að vinna með íþróttarhefingunni. Þetta hefur verið risamál og finnst mér gott og ánægjulegt að sjá það þarna. Eins er mikið af metnaðarfullu faglegum markmiðum þarna sem er ómetanlegt. Þannig að ég vil þakka fyrir frábæra vinnu og eins og þetta er sett upp, þetta er tímaáætlun, tímasett verkefni og þetta er algjörlega mér að skapi og svona verða hlutirnir, svona gerast hlutirnir og þarna verður virkilega vel unnið vegna þess til það vel undirbúið. Varðandi leikskólana, þá er það þannig að börn í Reykjanesbæ að það er vinnuregla hjá okkur að þau séu alls ekki lengur en 8,5 tíma. Þannig ég veit ekki hvað Friðjón er að tala að börn séu frá 8 til hálf 6 því að það er 9,5 tími. Því að þau megi ekki vera svona lengi. Samkvæmt okkar upplýsingum sem að við könnuðum með mitt áður en þetta kom fram. Og við getum öll verið sammála því að við viljum ekki að börn séu of lengi á hverjum degi. Þess vegna erum við að leggja áherslu á sveigjanleikann og þess vegna höfðum við vilja sjá meiri umræðu og meira kannað hjá foreldrum áður en svona ákvarðanir eru teknar. Að það er sveigjanleikinn sem skiptir máli en það er ekki verið að tala um að þetta eigi að vera eitthvað geymslustaður frá 5 á morgnana til 9 á kvöldi. Það verður enginn talað um það.
Og með leyfi fundarins langar forseta að taka hans til máls undir 3. lið fundargerð fræðsluráðs. Það liggur auðvitað fyrir að það sameiginlegt keppikefli okkar allra að starfsumhverfi starfsfólks sé sem best í skólum Reykjanesbæjar. Og í málefnasamningi meirihlutans lögð sérstök áhersla á starfsumhverfi kennara og vinna við það hefur strax farið af stað og verður unnið að því á kjörtímabilinu. Við höfum einnig tekið mið af þessum þáttum sem snúa að gríðarlegri aukningu íbúa hér í Reykjanesbæ á undanförnum misserum. Vert að nefna það að frétt í fjölmiðlum í gær sýndi það að við hefur bæst einn Ísafjörður inn í Reykjanesbæ á undanförnum 3 árum. Vissulega eykst álag einhverju leyti við þetta og við því þarf að bregðast. Áheyrnarfulltrúi í fræðsluráði lagði fram bókum varðandi aukið álag á kennara og get ég auðvitað vissulega tekið undir það að það er mikið áhyggjuefni ef svo sé. Ég vil samt sem áður benda á það að Reykjanesbær hefur engar sérstakar upplýsingar það og ef að málið svo alvarlegt þá kallar það sjálfsögðu á sérstaka úttekt af hálfu bæjarins. Það mjög mikilvægt að þessi gott samstarf á milli starfsmanna, kennara, skólastjórnenda til þess að tryggja það í sveitarfélaginu getum við horft björt fram á veginn og haldið áfram að styðja við gott starf í leik- og grunnskólum. Að þessu sögðu kalla ég eftir því hvort það séu fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið. Ef svo er ekki þá ber ég fundargerð fræðsluráðs frá 11. janúar undir fundinn til samþykktar. Þeir sem geta samþykkt fundargerðina vinsamlegast gefa merki og hún er samþykkt 11.0. Næst á dagskrá er fundargerð menningarráðs frá 11. janúar 2019 og er orðið laust fundargerð menningarráðs. Það er enginn sem kveður sér hljóðs og ber ég þá fundargerð menningarráðs frá 11. janúar 2019 undir fundinn til samþykktar. Þeir sem geta samþykkt fundargerðina vinsamlegast gefa merki. Hún er einnig samþykkt 11.0. Næst á dagskránni er 6. mál fundargerð stjórnar Reykjaneshafnar frá 17. janúar 2019 og orðið laust fundargerð Reykjaneshafnar. Enginn kveður sér hljóðs varðandi fundargerð stjórnar Reykjaneshafnar og ber ég hana undir fundinn til samþykktar. Þeir sem geta samþykkt fundargerðina vinsamlegast gefa merki. Hún er einnig samþykkt 11.0. Nú, 7. mál á dagskrá er Helguvík breyting á deiliskipulagi en á 200. og 17. fundi umhverfis- og skipulagsráðs Reykjanesbæjar sem haldinn var 12. október síðastliðinn var tekin fyrir erindi Verkís EHF fyrir hönd Stakksbergs. Í erindinu var óskað eftir því að skipulags- og matslýsing yrði tekin til meðferðar samkvæmt 43. grein skipulagslaga nr. 123 frá 2010. Jafnframt var óskað eftir heimild til að vinna deiluskipulagsbreytingu í samræmi við skipulags- og matslýsingu samkvæmt 2. málsgrein 38. grein lagana. Erindinu var hafnað á þeim fundi. Málið hlaut umfjöllun á 552. fundi bæjarstjórnar Reykjanesbæjar þann 16. október síðastliðinn. Á fundinu var ákveðið að fresta málinu og meðan aflað væri upplýsingar stöðu skipulagsmála í Helguvík og var það gert. Forseti leggur til tillögu að því að málið verið samþykkt á þeim forsendum að bæjarstjórn fallist á það að fyrir sitt leyti að Stakksberg EHF hefji vinnu við skipulags- og matslýsingu og deiliskipulagsbreytingu í samræmi við beiðni þeirra þar að lútandi. Það skal þó áréttað að Reykjanesbær hefur skipulagsvald á svæðinu og tekur skipulagstillögu fyrirtækisins til afgreiðslu þegar málsmeðferð samkvæmt lögum er lokið. Þar áskilur sveitarfélagið sér rétt til að hafna tillögunni enda byggir sú ákvörðun á lögmætum sjónarmiðum.
Forseti vill minna bæjarfulltrúa að samkvæmt fundarsköpum bæjarfulltrúum heimilt að taka til máls tvisvar undir hverjum lið og orðið laust undir þessum lið. Guðbrandur Einarsson, gjörðu svo vel. Virðulegur forseti, þessi tillaga nú framkomin vegna þess að við upplifum það hér að það fyrirtæki sem að rak kísilver í Helguvík lagði upp laupana og aðrir eða hluti af hluthöfum ákvað að fara í það að koma þessari verksmiðju í gang aftur og niðurstaðan sú að henni verður ekki hleypt af stað nema ákveðnar breytingar verði gerðar á henni. Umhverfisstofnun hefur gefið það út að það þurfi að fara í ákveðnar breytingar og þær munu kalla á það að einhverjar breytingar á deiliskipulagi þurfi til. Þess vegna erum við að fá þetta erindi til okkar. Á sínu tíma var samþykkt deiliskipulag fyrir þessa verksmiðju og miðað við þá stöðu sem upp í dag virðist það ekki duga til þess að halda rekstri þessar verksmiðju gangandi. Það í eðli sínu ekki óeðlilegt að heimila það að áhugasamir, hverjir sem þeir eru, fái að leggja fram tillögur. En það líka rétt að árétta það að þær tillögur sem að geta komið inn á borð okkar eru tillögur sem að við getum bæði samþykkt og hafnað. Skipulagsvaldið ótvírætt í okkar höndum og því mun það, ef að þessi tillaga verður samþykkt sem að ég ætla að styðja, þá mun það koma til okkar kasta að skoða þær hugmyndir að deiliskipulagsbreytingu sem að þessir aðilar ætla að leggja fram. En ég vil bara ítreka það að sveitarfélagið hefur rétt til þess að hafna öllum þeim tillögum sem henni berast hafi hún rökstutt sjónarmið þar á bakvið. Þetta alveg skýrt, við erum búin að hafa eða leita til meðal annars stjórnarráðuneytis og þær upplýsingar sem við höfum fengið eru á þann veg að skipulagsvaldið algjörlega í okkar höndum. Eru fleiri sem kveða sér hljóðs undir þessum lið? Svo ekki. Forseti les þó upp bókun meirihlutans varðandi málið. Já, afsakið. Mér best að halda fundarsköp, afsakið. Málið hér með borið upp til samþykktar, þeir sem geta samþykkt vinsamlega skeiði merki. Það samþykkt 11-0. Því næst mun forseti lesa upp bókun meirihlutans varðandi umrætt mál. Á 217. fundi umhverfis- og skipulagsráðs Reykjanesbæjar sem haldinn var þann 12. október síðastliðinn var tekið fyrir erindi frá Verkís ehf. Fyrir hönd Stakksbergs. Í erindinu var óskað eftir því að skipulags- og matslýsing yrði tekin fyrir til meðferðar samkvæmt 43. grein skipulagslaga nr. 123 frá 2010. Jafnframt var óskað eftir heimild til að vinna deiliskipulagsbreytingu í samræmi við skipulags- og matslýsingu samkvæmt 2. málsgrein í lög nr. 38. Erindinu var hafnað á þeim fundi. Málið var tekið fyrir á dagskrá á 552. fundi bæjarstjórnar Reykjanesbæjar þann
16. október síðastliðinn. Á fundunum var ákveðið að fresta málinu á meðan aflað var upplýsinga stöðu skipulagsmál í Helguvík. Bæjarstjórn hefur nú samþykkt að Stakksberg e.h.f. hefji vinnu við skipulags- og matslýsingu og deiliskipulagsbreytingu. Er það gert á grundvelli lögfræðilegra ráðgjafar sem aflað hefur verið þar sem lagt til að þessi heimild sé veitt. Það skal hins vegar ítrekað að sveitarstjórn fer með skipulagsvaldið í sveitarfélaginu og áskilur sér allan rétt til þess að hafna deiliskipulagstillögum þegar að málsmeðferð samkvæmt lögum lokið. Bókun þessi hér með farið til bókar í fundargerð. Orðið laust. Margrét Sanders, gjör svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, D-listinn óskar eftir að eftirfarandi verði bókað. Saga Kísilvers United Silicon frá því að það hóf starfsemi sína 2016 og þá 10 mánuði sem það starfaði okkur öllum kunn og ljóst að þau mistök sem gerð voru í undirbúningi og rekstri verksmiðjunnar mega ekki endurtaka sig. Íbúar í Reykjanesbæ þekkja mikilvægi þess að hafa fjölbreytt atvinnulíf. Rúmlega 1000 manns mistu atvinnuna við brotthvarf varnarliðsins fyrir 12 árum. Í bankahruni 2 árum síðar mistu enn fleiri atvinnuna og nú síðast fyrir 2 mánuðum var á 300 manns sagt upp störfum á Keflavíkurflugvelli vegna óvissu í flugrekstri. Bæjarfulltrúar D-listans geta því ekki tekið undir áskorun meirihluta bæjarstjórnar að Stakksberg og Thorsil falli frá áformum sínum uppbyggingu kísilmálsverksmiðju í Helguvík. D-listinn leggur eftir sem áður áherslu á að það verði engin afsláttur gefinn af umhverfiskröfum og eftirliti með uppbyggingu og atvinnustarfsemi í Helguvík. Bæjarfulltrúar D-listans skora á þessi sömu fyrirtæki að eiga ríkara samráð við íbúa framvindu mála og tryggja að unnið verður að uppbyggingu í Helguvík sem í sátt við íbúa og umhverfi Reykjanesbæjar. Og undir þetta rita bæjarfulltrúar D-listans Margrét Sanders, Baldur Guðmundsson og Anna Sigríður Jóhannesdóttir. Gunnar Þórunnsson, gjör svo vel. Velkomin í pontu, Gunnar. Virðulegi forseti, ágætu bæjarfulltrúar og gestir. Þessi kísilver eiga sér langan aðdraganda, það ljóst. Það ljóst líka að á sínu tíma þegar að höfnin var byggð þá var gert ráð fyrir því að þarna yrði atvinnustarfsemi á þessu svæði sem að meðal annars væri stóriðja. Strax og það blasti við að herinn væri að fara, þá var farið í það að reyna að fá einhver verkefni hingað. Það fyrsta sem henni datt í hug var að reyna að fá álver til hingað á staðinn og ég tók reynda þátt í því á sínum tíma að berjast fyrir því eins og fleiri hér inni reyndar og niðurstaðan var sú, reynda var búið að ákveða það að álveri væri svona sirka það sem að kísilverið Stakksbergs núna en fært út í garð vegna þess að þetta þótti nálægt byggð að vera með álverið þarna við á svipuðum slóðum og kísilverið núna. Það gerðist hins vegar þegar búið var að semja við Century Aluminum eða já,
að þá brugðust stjórnvöld við og stoppuðu þetta þegar að langt var komið með bygginguna á álverinu. Það verður að segjast alveg eins og að það kom henni mjög á óvart, en ástæðan var svo að það væri ekki nægilegt rafmagn til í landinu. Þannig að þarna vantaði bara hreinlega vilja. En það gerði síðan í kjölfarið að stjórnvöld samþykktu það að þarna kæmi kísilver, og það er þetta kísilver sem við erum að ræða núna, sem að heitir núna Stakksberg, og er ástæða til þess að ítreka það sem að hér kom fram áðan í bókun Margrétar, að þetta var auðvitað allt gert í þeim tilgangi að efla atvinnulífið, skjóta fleiri stoðum undir atvinnulífið. Og það er auðvitað ennþá í gildi það markmið að reyna að breikka atvinnulífi hérna. Það sé ekki of einhæft. Og þar er meðal annars verið að hugsa svona stærri fyrirtæki sem að geta framleitt til dæmis kísilver sem er mikil eftirspurn eftir í heiminum. Og við erum auðvitað í þeirri stöðu að geta framleitt þetta með minni mengun heldur en flestir aðrir, og af því að við erum nú bara heimsborgarar, að þá er ekkert óeðlilegt að við tökum afstöðu til þess með þeim hætti að þetta sé sem sagt í þágu mannkyns, minni mengun í heiminum. En það er hérna bókun frá listanum varðandi starfsleyfi kísilvers Stakksbergs í Helguvík. Þá er frjálst afl að krafist verði notkunar á bestu fáanlegu mengunarvörnum sem til í dag. Íbúar í Reykjanesbæ fundu fyrir mengun og munu finna áfram ef ekki verður vandað til verka. Þar sem kísilver Stakksbergs er mjög nálægt byggð, búnaðurinn þarf að fyrirbyggja bæði lyktarmengun og aðra mengun sem getur skaðað íbúana. Ljóst er að kolefnisspor verksmiðjunnar er verulegt og því eðlilegt að tilkomi mótvægisaðgerðir. Þær getur til dæmis verið fólgnar í plöntunum trjágróðurs í miklu magni á þeim svæðum þar sem bæjarins þar sem að skipulög hafa verið skógarsvæði. Bæjarstjórn Reykjanesbæjar þarf að gera bæði umhverfisstofnun og skipulagsstofnun grein fyrir þessum kröfum sem og þeim sem að koma að rekstri kísilversins. Fyrir hönd Frjáls afls, Gunnar Þórarinsson, bæjarfulltrúi. Þá hefur Guðbrandur Einarsson hvað sér hljóðs. Gjörðu svo vel, Guðbrandur. Virðulegur forseti. Saga Helguvíkur sem svæði undir stóran iðnað er orðin löng, en sú saga er í raun og veru saga mikilla mistaka. Ekki að því að ekki hafi verið lagt upp með góðum hug, þetta er af því að menn skorti bæði getu og þekkingu til þess að ráðast í það sem að ætla var að gera í Helguvík. Margt af því var nýtt í aðdraganda kosninga, menn minnast þess að einu sem átti að byggja þarna stálpípuverksmiðju og sitt hvað annað. Síðan komu hugmyndir álver sem að flest okkar studdu á sínum tíma. En ástæður þess að það var skotið út af borðinu
eru svo sem ekkert opinberar en mér leikur svo rennir grunum að það hefði verið vegna þess að menn skorti rafmagn til þess að setja það í gang og ástæða þess að menn skorti rafmagn var vegna þess að á sínu tíma var ákveðið hér að einkavæða hluta hitaveitu Suðurnesja og setja hann í hendur á fólki sem hafði engan hug á því að koma þessu álveri í gang. Vildi bara fá meira fyrir rafmagnið heldur en hafði samist áður. Þannig að álverið hefur staðið tómt og er minnisvarðið mikil mistök sem átti sér stað á þessum tímapunkti. Menn hafa haft upp áætlanir að reyna að gera eitthvað í þessari Helguvík sem að gæti gagnast samfélaginu okkar en það hefur ekkert skilað neinum árangri enn sem komið er. Þessi samningar kísilverksmiðjur voru liður í því og það voru margir sem að höfðu af því áhyggjur þegar að ekki var bara skrifað undir eitt samning kísilverksmiðju heldur 2. Og þótti það furðulegt að hér ætti að reka hugsanlega álver og 2 kísilverksmiðjur alveg í bæjarkantinum. En við vitum svo sem hvernig fór, það er búið að reka það hér og við þekkjum söguna. Álverið fór í gang og var síðan tekið úr umferð. Fyrirgefið kísilverið. Af þeim aðilum sem áttu að stjórna því og áttu að hafa eftirlit með því að þetta fyrirbæri væri ekki að valda þeirri mengun sem það gerði þann tíma sem það var í rekstri. Ég tel eðlilegt að þeir aðilar sem að þarna eigi hlut sem að hafa áhuga á því að vera reka þarna þennan verksmiðjurekstur viti og hafi upplýsingar skoðanir okkar sem að hér erum á starfsemi af þessu tagi. Það liggur fyrir og lá fyrir og ég held að öll ykkar hafi upplifað það í aðdraganda síðustu kosninga að mikill meirihluti íbúa var illa brenndur eftir þennan rekstur og hafði af því áhyggjur að þessi verksmiðja yrði sett í gang aftur. Flest okkar upplifðu það á okkar kosningaskrifstofum að íbúar komu þar inn og upplýstu okkur þessar áhyggjur sínar. Ég hafði nú vonast eftir því að menn létu bara staðar numið á þessum tíma. Þessi saga hefði verið skrifuð til enda. En svo er ekki. Þeir sem að eiga Arion banka í dag ákváðu að stofna einkahlutafélag og hafa uppi áætlanir að koma þessum rekstri í gang aftur með breytingu sem þeir telja og þeim er uppálagt að gera á verksmiðjunni. Þrátt fyrir það að stór hluti íbúanna á þessu svæði sé því andsnúinn. Og ég hef allan þennan tíma velt því fyrir mér hver er samfélagslega ábyrgð fyrirtækja eins og Arionsbanka. Á bara að keyra hlutina áfram sama hvað í andstöðu við þá sem að búa á því svæði sem að menn telja sig ætla að hefja rekstur. Þannig að við fórum að ræða það í meirihlutanum að hvort það væri ekki eðlilegt á þessum tímapunkti að við lýstum vilja okkar til þessara starfsemi. Mér fannst það sérkennilegt að heyra bæjarfulltrúa Margréti Sanders leggja fram bókun áform okkar áður en að þau voru gerð hér opinber á þessum fundi.
Ég hafði þann háttinn á fyrir helgina að senda drög að ályktun til allra bæjarfulltrúa til þess að spyrja þá og bjóða þeim að vera með okkur í sameiginlegri ályktun. Taldi það bara að vera eðlilegt og væri ánægjulegt ef að bæjarfulltrúar hefðu að geta sameinast ályktun, en svo var ekki og það var ekki svo niðurstaða að við myndum hér leggja fram sameiginlega ályktun. Engu að síður telur meirihlutinn og bæjarfulltrúi Miðflokksins rétt að við leggjum fram ályktun í þessu máli á þessum tímapunkti þar sem við tjáum skoðanir okkar gagnvart endurræsingu þessara verksmiðju í Helguvík og þess konar starfsemi yfirleitt. Með leyfi forseta þá fá að lesa umrædda bókun sem að hér var talað áðan. Yfirlýsing frá bæjarfulltrúum í Reykjanesbæ. Kísilveri United Silicon sem hóf starfsemi sína þann 13. nóvember 2016 var lokað 1. september 2017 og tekið til gjaldþrotaskipta 22. janúar 2018. Þann tíma sem að verksmiðjan var í rekstri olli hún íbúum sveitarfélagsins verulegum óþægindum og jafnvel veikindum vegna mengunar sem af henni stafaði. Þá urðu margir fyrir verulegum fjárhagslegum skakkaföllum í kjölfar gjaldþrots verksmiðjunnar, svo sem starfsmenn, verktakar, hluthafar og sveitarfélagi Reykjanesbær. Nú hafa verið kynntar áætlanir að hefja rekstur verksmiðjunnar að nýju og ætlar nýr eigandi, Arion banki, að eyða verulegum fjármunum í lagfæringar á verksmiðjunni. Þá áformar hlutafélagi Thorsil einnig að hefja rekstur samskonar verksmiðju á sama stað í Helguvík 2 kílómetra frá þéttri byggð, steinsnar frá leikskóla og grunnskóla í bænum. Ljóst að íbúar Reykjanesbæjar hafa af þessu verulegar áhyggjur í ljósi fyrri reynslu af slíkum rekstri. United Silicon hafði einungis komið einum ofni í gang þann tíma sem fyrirtæki starfaði. En áætlanir gera ráð fyrir að ofnarnir geti alls orðið 7 með tilheyrandi mengun. Undirritaðir bæjarfulltrúar taka fyllilega undir áhyggjur annarra íbúa og telja að nú sé orðið ljóst að starfsemi af þessu tagi henti alls ekki í nálægð við þétta íbúabyggð. Sökum þess viljum við skora á hlutaðeigandi aðila, bæði Arion banka og Thorsil, að falla frá öllum áformum uppbyggingu og rekstur kísilmálmverksmiðja í Helguvík og hvetja þá til að taka frekar þátt í annarri atvinnuuppbyggingu í sátt við fólkið í sveitarfélaginu og umhverfið. Undir þetta skrifa Guðbrandur Einarsson, Friðjón Einarsson, Eydís Hænsi Pétursdóttir, Jóhann Friðriksson, Styrmir Gauti Fjellsteð, Díana Hilmarsdóttir og Margrét Þórarinsdóttir. Orðið er laust. Margrét Þórarinsdóttir, við hvassi hljóðs, gjör svo vel Margrét. Virðulegi forseti og aðrir góðu gestir. Ég kem hér undir sama lið, það er blessaða Helguvíkin og það var nú alveg ljóst í kosningabaráttunni að Miðflokkurinn var mjög mótfallinn þessari verksmiðju, að hún myndi hefja göngu sín á ný og ég bara fagna því að þessi sameiginlega ákvörðun hjá meirihlutanum ásamt Miðflokki sé tekin
Og það kom skýrt fram í kosningabaráttunni að Miðflokkurinn lagði áherslu á að að Arion banki myndi horfa til samfélagslegar ábyrgðar og selja verksmiðjuna úr landi. Ég ætla að vona að þetta sé gæfuspor sem við höfum tekið hér og ég full trú á því að þetta muni hefjast að lokum. Takk fyrir. Þá ekki fleiri kvartsi hljóðs og ljúkum við þar með umræðu þennan lið í fundargerð. Næsti liður í fundargerð er Magma-bréf, fyrirspurn frá Miðflokki, 8. liður og gef ég bæjarstjóra Kjartani Má Kjartanssyni orðið. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, á síðasta bæjarstjórnarfundi lagði bæjarfulltrúi Miðflokksins Margrét Þórarinsdóttir fram nokkrar spurningar í skriflegum hætti sem hún óskaði eftir að fá skrifleg svör við á sama vettvangi, það er að segja á bæjarstjórnarfundi, og því ég hér kominn til þess að fara yfir þau svör og svara þeim eftir bestu getu. En áður ég geri það, þá er rétt að hafa nokkur orð tilurð þessa máls, en eins og bæjarfulltrúum held ég flestum kunnugt, en ekki öllum kannski, að þá seldi Reykjanesbær á sínum tíma sinn hlut í sem áður var Hitaveita Suðurnesja og var orðið HS Orka til félags sem hét Geysi Green. Þetta var 12,7% hlutur og fékk greitt, og Geysir, svo fer Geysir Green verður gjaldþrota eða fer á hausinn og eignarhluturinn hann færist í hendur á félagi sem heitir Magma. Og Magma greiðir fyrir hlutin með skuldabréfi sem átti að greiðast 2016 og til að gera langa sögu stutta þá voru bréfin sett að veði, þessi hlutabréfin voru sett að veði skuldabréfsins, og í bréfinu voru ákvæði það að ef greiðandinn kysi frekar að afhenda skuldabréfin og þar með kannski má segja falla frá kaupunum, og þá var það mögulegt. Árið 2016 þá okkur gert ljóst að Magma eða eigendur Magma ætluðu ekki að greiða fyrir bréfin, heldur að afhenda hlutabréfin í HS Orku. En í millitíðinni hafði Reykjanesbær fljótlega selt skuldabréfið, ég veit þetta kann að vera snúið, og stofnaðum það fjárfestingarsjóð inn í fyrirtæki sem þá hét Virðing og rann svo inn í Kvikubanka. Og það var stofnað fjárfestingarsjóður í kringum þessi bréf, eða þetta skuldabréf sem hljóðaði, bréfið var upp á 5,3 milljarða og sjóður sem heitir fjárfestingarsjóðurinn ORK, skammstafa FORK, og í daglegu tali kalla Forkið á bæjarskrifstofunum, og bréfið í daglegu tali kalla Magma bréfið, þó svo að það hafi nú svo orðið breytingar þar á. En þegar við fengum tilkynningu það árið 2016 að menn ætluðu að gera upp þetta bréf með því að afhenda hlutabréfin, 12,7% hlut aftur, að þá var þetta skuldabréf í rauninni uppgert og hafði ekkert hlutverk lengur. Þá tók við 2 ára tímabil í mikilli vinnu okkar og fleiri aðila við að reyna að selja þennan hlut, þannig að við getum gert upp við kröfuhafa Forksjóðsins sem voru lífeyrissjóðir ýmsir í misstórum hlutföllum, og sem betur fer að þá
tókst vel til í þeim efnum núna, bara það gerðist í haust eða rétt fyrir jól og við fengum úr því skorið og svo núna í janúar endanlega staðfest að það sem sagt kaupandi af þessum bréfum, þessum hlutabréfum í HS Orku, þessum 12,7% hlut í HS Orku, það er erlendur aðili sem að kaupir hlutin á talsvert hærra verði heldur en að upphaflegu viðskiptin gengu á, sem að mun skila sér í því að Reykjanesbær hefur út úr þessu einhverja rúma 2,8 milljarða í hagnað eða í tekjur, eftir því hvernig við lítum á það. En í viðræðum við kröfuhafa sem að stóðu meira minna allt síðasta kjörtímabil að þá var þetta var ekkert leyndamál, það vissu allir af þessum bréfi og þessum möguleika að þessi bréf gætu hugsanlega skilað einhverju og þá var búið svo hnútana af hálfu kröfuhafanna og við samþykktum það að ef það kæmi eitthvað út úr þessum viðskiptum á endanum og þá myndu þær fjárhæðir renna til kröfuhafanna til niðurgreiðslu skulda. Þannig að það er allt útlit fyrir það að þegar að kaupandinn hefur gert upp verðið á bréfinu núna 5. mars næstkomandi, held ég að sé síðasti, hann borgar til nokkrum greiðslum og ég held að síðasta greiðslan eigi að koma 5. mars, að þá munum við og erum þegar byrjuð að greiða niður og láta þessa peninga jafnóðum ganga til kröfuhafanna eins og sami var Þetta var svona stuttur inngangur að málinu. En spurningar bæjarfulltrúa Margrétar voru alls, þær voru alls, það voru 15. Ég ætla að lesa þær fyrst. Fyrsta spurningi var hvaða veð og veðréttir lágu að baki skuldabréfinu. Önnur spurning hvert var nafnvirði hvers hlutar. Þriðja spurning, hvert var verðmat hvers hlutar við greiðslu skuldabréfsins? Fjórða spurning, hverju voru útgefendur skuldabréfsins? Fimmta, hverju voru skilmálar skuldabréfsins tæmandi taldir? Sjötta, til hve langs tíma var bréfið? Sjöunda spurning, mátti greiða auka innborganir og þá með eða án viðbótarkostnaðar? Áttunda spurning, hvaða vaxtakjör voru á bréfinu? 9, frá hvaða degi voru vextir reiknaðir? 10, voru vextirnir fastir vextir eða breytilegir? 11. spurning, hver var vaxtaprósentan? 12. var bréfið verðtryggt? 13. var bréfið gengistryggt og ef svo var í hvaða mynt? 14. spurning, eru endurgreiðslur af bréfinu með einhverjum hætti afkomutengdar? 15. spurning, árið 2011 var skuldabréfið selt til fjárfestingasjóðsins ORK. Hvert er markaðsverðmæti þess hinn 1. janúar 2019? Þetta eru þessar 15 spurningar. Og ég ætla þá að fara yfir svarið, lesa það upp fyrir ykkur ágætu bæjarfulltrúar, svo það sé þá til á líka í upptöku og fyrir þá sem eru mögulega að fylgjast með í beinni útsendingu eða síðar. Fyrsta spurning, hvaða veð og veðréttir lágu að baki skuldabréfinu? Svar, til tryggingar fyrir greiðslu fjárhæða samkvæmt skuldabréfi þessu og ég tek fram já áður að þetta eru allt saman svör tekin beint upp úr skuldabréfinu. Allar þessar upplýsingar eru teknar það. Til tryggingar fyrir greiðslu fjárhæða samkvæmt skuldabréfi þessu er kröfuhafa hér með setta handveði eftirtalið hlutabréf í eigu útgefanda. Það eru 996.821 339 hlutir í HS Orku HF, kennitala 680475 0169, Brekkustíg 36, 260 Reykjanesbæ, Íslandi, sem jafngildir 16,29% útgefins hlutafjár í HS Orku, sem hér eftir einnig vísar til sem hinn veðsettu hlutabréf, hið veðsetta veðsetningin eða veðið. Útgefandi afhendir kröfuhafa hið veðsetta við útgáfu skuldabréfs þessa. Útgefandi lýsir því yfir
að hið veðsetta veðbandslaus eign hans, auk þess sem engin fyrirvari til staðar eignarheimild hans að hinu veðsetta. Veðsetningin nær einnig til þeirra jöfnunarhlutabréfa sem kunna að verða gefin út á grundvelli hinna veðsettu hlutabréfa og enn fremur þeirra hlutabréfa sem kunna að verða gefin út í þeirra stað, á meðan þær fjárhæðir samkvæmt skuldabréfinu sem veðið skal tryggja hafa ekki verið greiddar að fullu. Veðið nær einnig til arðs sem greiddur eða greiðanlegur til útgefanda frá útgáfa aðila hins veðsetta. Kröfuhafi getur hvenær sem á líftíma skuldabréfsins að undangenginni tilkynningu til útgefanda eða kröfuhafa krafið og móttekið arð sem kann að verða greiddur af hinu veðsetta. Kröfuhafa þá heimilt að ráðstafa arðgreiðslunum hvort sem til greiðslu á kostnaði, gjaldföllnum og eða ógjaldföllnum hluta skuldabréfs þessa, allt að vali kröfuhafa. Hafi hinu veðsettu hlutabréf verið skráð hjá Verðbréfaskráningu Íslands í samræmi við lög nr. 131 frá 1997 eða verði veðið óhlutbundið í framtíðinni, skal útgefandi láta getið veðsetninguna á VFS-reikningi hinna veðsettu bréfa. Upp frá því skal útgefandi ekki heimilt að eiga viðskipti með veðið án samþykkis kröfuhafa. Þrátt fyrir að kröfuhafi fari með vörslu hinna veðsettu hlutabréfa skal útgefandi fara með þann atkvæðisrétt sem fylgir hinna veðsettu hlutabréfum, réttin til að skrifa sig fyrir nýju hlutafé í viðkomandi félagi, forkaupsrétt hluthafa til kaupa á öðrum hlutabréfum í félaginu og réttin til að taka við arði vegna hinna veðsettu hlutabréfa. Komi til þess að hlutafé samkvæmt hinna veðsettu hlutabréfum verði lækkað, þannig að lækkunarfénu verði varið til greiðslu til hluthafa, skulu þær greiðslur renna til kröfuhafa og ganga fyrst til lækkunar og gjaldföllum kröfum vegna ofangreindra skulda en síðan til lækkunar og gjaldföllum kröfum samkvæmt skuldabréfinu. Útgefandi skuldbindur sig til að haga meðferð og atkvæðisrétti samkvæmt hinu veðsettu hlutabréfum með þeim hætti að hann standi ekki að ákvörðun eða styðji ákvarðanir sem leiða til þess að verðmæti hinna veðsettu hlutabréfa rýrni. Útgefandi ábyrgist jafnframt að hann muni beita sig fyrir því að tryggt sé að eiginfjárhlutfall HS Orku verði ekki minna en 20% af líftíma þessa skuldabréfs. Þannig að slíkt verði haft í huga við innanfélagsákvarðanir varða arðgreiðslur eða skuldsetningu HS Orku hf. Kröfuhafa heimilt að gjaldfella skuld samkvæmt ákvæðum þessa skuldabréfs ef viðkomandi fyrirtæki greiðir út arð sem leiðir til þess að eignarfjárhlutfall félagsins stefnir undir 20% eða ef félagið skuldsetur sig eða tekur lán til annars en að fjármagna eðlilegan rekstur eða með öðrum hætti sem verður þess valdandi að eignarfjárhlutfall verður lægra en 20%. Útgefandi má ekki selja hið veðsetta á meðan fjárhæðir eru ógreiddar samkvæmt skuldabréfi þessu án fyrirfram gefins skriflegs samþykkis kröfuhafa sem skal ekki hafnað á ómálefnalegum eða ósanngjörnum grundvelli. Útgefanda heimilt að veðsetja frekar hinn veðsettu hlutabréf án fyrirfram gefins skriflegs samþykkis kröfuhafa. Skuldabréf þetta gefið út án kröfu umfram verðmæti trygginga samanber nánar grein 5.10. Við vanefnda tilvik kröfuhafa því einungis heimilt að velja milli eftirfarandi kosta: a. Að selja slíkan hluta hins veðsetta sem duga til að greiða að fullu ógreidda fjárhæðir samkvæmt skuldabréfinu á sanngjörnu markaðsverði sem útgefandi og kröfuhafi komið sér saman eða b. Yfirtaka slíkan hluta hins veðsetta á sanngjörnu markaðsverði sem útgefandi og kröfuhafi komið sér saman sem duga til að fullnægja greiðslu og útistandandi fjárhæðum samkvæmt skuldabréfinu. Reynist kröfuhafa og útgefanda ekki kleift að koma sér saman sanngjarnt markaðsverð hinna veðsettu hlutabréfa skal það ákveðið af óháðum virtum ráðgjafa, annaðhvort virtur fjárfestingarbanki eða endurskoðunarfyrirtæki sem skal tilnefndur af kröfuhafa og skal hann standa straum af kostnaði ráðgjafans. Í fyrirmælum til slíks ráðgjafa skal koma fram að hann sé skipaður sem óháður ráðgjafi til að ákvarða sanngjarnt markaðsverði hinna veðsettu hlutabréfa. Þessi sanngjarnt markaðsverð skal vera það verð hlutabréfi í HS Orku hf
sem viljugur seljandi og viljugur kaupandi sem eru óskyldir aðilar myndu koma sér saman að væri verðmæti hinna veðsettu hlutabréfa eins og verið væri að selja allt hlutafé HS Orku án tillits til álags á kaupverð vegna þess að yfirráðum áorkað. Þeim hluta hinna veðsettu hlutabréfa sem ekki reynist þurfa til lúkningar kröfum kröfuhafa samkvæmt skuldabréfi þessu skal skila til útgefanda eigi síðar en 7 dögum frá þeim degi sem ljóst varð hversu mikið hluta hinna veðsettu hlutabréfa þyrfti til greiðslu á kröfum kröfuhafa. Í kjölfar vanefndatilviks og ef þær fullnustu aðgerðir sem grein 5.9 hér ofan tiltekur hafa ekki leitt til fullra greiðslu á fjárhæðum sem kunna að vera útistandandi samkvæmt ákvæðum skuldabréfs þessa, skal kröfuhafi ekki eiga neinar frekari kröfur gagnvart útgefanda vegna ógreiddra fjárhæða samkvæmt skuldabréfi þessu og skal útgefandi ekki greiða neinar frekari fjárhæðir sem kunna að vera útistandandi samkvæmt skuldabréfi þessu. Í kjölfar slíkra fullnustu eða standa í nokkurri annarri skuld við kröfuhafa hvað varðar fjárhæðir í tengsli við skuldabréf þetta. Í því tilviki að kröfuhafi ákveði að yfirtaka alla eða hluta hinna veðsettu hlutabréfa til fullnustu krafna sinna samkvæmt skuldabréfi þessu skal undirritun útgefanda á skuldabréf þetta jafngilda framsali hans á slíkum hluta hinna veðsettu hlutabréfa. Verði þörf á frekar aðkomu útgefanda svo framselja megi einhver hluta hinna veðsettu hlutabréfa ábyrgist útgefandi að hann muni framkvæma hvað eina sem telst sanngjarnt og nauðsynlegt til að af slíku megi verða. Skirrist útgefandi við að framkvæma slíkt skal undirritun hans á skuldabréf þetta jafngilda umboði til handa kröfuhafa til að framkvæma og eða undirrita öll nauðsynleg skjöl því tengdu. Kröfuhafa í öllu falli ávallt heimilt að leita atbeina sýslumanns eða héraðsdóms eða annars viðeigandi opinbers yfirvalds til að framkvæma það sem útgefandi sinnir ekki. Þetta var svarið við fyrstu spurningunni á 15. Afsakið bæjarstjóri, heimilt að senda svarið ef þú telur svo vera, þá það heimilt en það auðvitað til þér komið. Já, ég ætla bara að fá að halda áfram lestunum. Það sé bara best. Spurning 2 var hvert var nafnvirði hvers hlutar? Svar: gera verður ráð fyrir að hér sé verið að spyrja nafnvirði hvers hlutar í HS Orku hf. Samkvæmt samþykktum HS Orku hf þá nafnvirði hvers hlutar 1 króna. Þriðja spurning: hvert var verðmat hvers hlutar við greiðslu skuldabréfsins? Svar: verðmat hvers hlutar var 6,97. 4. Hverju voru útgefendur skuldabréfsins? Svar: Geysi Green Energy ehf. 5. Hverju voru skilmálar skuldabréfsins tæmandi taldir? Svar: skuldabréfið skal bera vexti frá og að meðtöldum útgáfudegi fram til greiðsludags samkvæmt grein 2.1 en ekki að greiðsludegi meðtöldum. Höfuðstóll skuldarinnar samkvæmt skuldabréfinu skal bera 3,5% ársvexti. Fyrsta vaxtatímabil skal vara frá útgáfudegi fram til 16. júlí 2010. Hverju vaxtatímabili frá því tímamarki skal ljúka 16. júlí ár hvert. Síðasta vaxtatímabili skal ljúka á greiðsludegi. Vextir skulu vera dagvextir og reiknast út frá fjölda vaxtatímabils miðað við 360 daga fjölda í hverju ári hvað varðar gjöld og vexti. Við ákvörðun dagafjölda á vaxtatímabili skal fyrsti dagur tímabilsins talið með en ekki sá síðasti. Á lokadegi hvers vaxtatímabils skal útgefandi greiða áfallna vexti höfuðstóls skuldabréfs þessa. Þrátt fyrir ákvæði greinar 1.3 hér ofan skal útgefanda heimilt að fresta á ensku roll-up vaxtagreiðslum á fyrstu 2 vaxtatímabilunum, samanber grein 1.2. Upphæðir slíkra vaxtaafborgana skulu höfuðstólsfærðar upp frá því bera vexti í samræmi við grein 1.1. Nafnverð höfuðstóls skuldabréfsins skal aldrei vera lægra en framangreint nafnverð og skal höfuðstóllinn vera verðtryggður og bundið vísitölu sem skal miðast við 6 mánaða meðaltal af 3 mánaða London Metal Exchange verði á áli deilt með
$1.500 á tonn reiknað á ársgrundvelli margfaldað með hálfum. Vísitölubinding höfuðstólsins skal ekki miðast við hærra álverð en 3.250 á tonn og ekki við lægra verð en 1.500 á tonn. Takk fyrir. Standi útgefandi ekki í skilum með greiðslu samkvæmt skuldabréfi þessu skal hann greiða dráttarvexti á vanskilafjárhæðir í samræmi við lög um vexti og verðtryggingu nr. 28/2001. Útgefandi skal greiða allar útistandandi fjárhæðir samkvæmt skuldabréfi þessu í einni afborgun þann 16. júlí 2016. Greiðslan skal nema fjárhæð verðbætts höfuðstóls ásamt áföllnum vöxtum að frátöldum öllum fyrirframgreiðslum sem átt hafa sér stað samkvæmt grein 2.3 auk dráttarvaxta ef einhverjir eru, en ekki skal reikna vexti að dráttarvexti á greiðsludegi. Eftir því sem útgefandi ákveður honum heimilt í 4 skipti á líftíma þessa skuldabréfs að fyrirframgreiða allt að 20% af þeirri fjárhæð sem verðbættur höfuðstóll auk vaxta stendur í. Allar slíkar greiðslur skulu gerðar í kjölfar tilkynningar útgefanda til kröfuhafa með 3 virkra daga fyrirvara. Ábyrgðaryfirlýsingar. Útgefandi ábyrgist gagnvart kröfuhafa. Heimild til lántöku. Útgefandi hefur heimild til að undirrita og undirgangast þær skuldbindingar sem í skuldabréfi þessu felast. Allar nauðsynlegar innanfélagsákvarðanir hafa verið teknar af útgefanda til að heimila undirritun, afhendingu og efndir án takmarkana. Og þá hér nokkur orðum vanefndatilvik. Hvert eftirtalna atvik eða kringumstæðna telst vera vanefndatilvik. A. Vanskil greiðslna. Útgefandi greiðir ekki þá fjárhæð sem fellur í gjalddaga og greiðsludegi innan 10 virkra daga frá þeim degi sem tiltekinn í skuldabréfi þessu. Og B. Ógjaldfærni. Ef útgefandi hefur slitameðferð, greiðslustöðvun, leita nauðasamninga eða bú hans tekið til gjaldþrotaskipta. Í kjölfar vanefndatilviks og 14. tilkynningar þarum til útgefanda kröfuhafa heimilt að fella alla skuld samkvæmt skuldabréfi þessi gjalddaga og krefjast greiðslu höfuðstóls, vaxta, verðbóta og annars kostnaðar án tafar. Til tryggingar fyrir greiðslu fjárhæða samkvæmt skuldabréfi þessu kröfuhafa hér með sett að handviði eftirtalin hlutabréf eða hlutir í eigu útgefanda 996.821.339 hlut í HS Orku HF, kennitölu 680475 0169, Brekkustíg 36, 260 Reykjanesbæ, Íslandi, sem jafngildi 16,29% útgefins hlutafjár í HS Orku. Hér eftir einnig vísa til sem hinn veðsettu hlutabréf, hið veðsetta, veðsetningin eða veðið. Útgefandi afhendir kröfuhafa hið veðsetta við útgáfu skuldabréfs þessa. Útgefandi lýsir því yfir að hið veðsetta veðbandslaus eign hans auk þess sem engin fyrirvari til staðar eignarheimild hans að hinu veðsetta. Veðsettingin einnig til þeirra jöfnunarhlutabréfa sem kunna að verða gefin út á grundvelli hinna veðsettu hlutabréfa og ennfremur þeirra hlutabréfa sem kunna að verða gefin út í þeirra stað. Á meðan þær fjárhæðir sem kunna að verða gefin út í þeirra stað á meðan þær fjárhæðir samkvæmt skuldabréfinu sem veðið skal tryggja hafa ekki verið greiddar að fullu. Veðin einnig til arðs sem greiddur eða greiðanlegur til útgefanda frá útgáfu aðila hins veðsetta. Kröfuhafi getur hvenær sem á líftíma skuldabréfsins að undangenginni tilkynningu til útgefanda eða kröfuhafa krafið og móttekja arðs sem kann að verða greiddur af hinu veðsetta. Kröfuhafa þá heimilt að ráðstafa arðgreiðslunum hvort sem til greiðslu á kostnaði, gjaldföllum og eða ógjaldföllum hluta skuldabréfs þessa, alltaf vali kröfuhafa. Hafi hinn veðsettu hlutabréf verið skráð hjá Verðbréfaskráningu Íslands í samræmi við lög nr. 131/1997 eða verði veðið óhlutbundið í framtíðinni skal útgefandi láta getið veðsettinguna á VFS-reikningi hinna veðsettu bréfa. Upp frá því skal útgefanda ekki heimilt að eiga viðskipti með veðið án samþykkis kröfuhafa. Þrátt fyrir að kröfuhafi fari með vörslu hinna veðsettu hlutabréfa skal útgefandi fara með þann atkvæðisrétt sem fylgir hinna veðsettu hlutabréfum, réttin til að skrifa sig fyrir nýju hlutafé í viðkomandi félagi, forkaupsrétt hluthafa til kaupa á öðrum hlutabréfum í félaginu og réttin til að taka við arði vegna hinna veðsettu hlutabréfa.
Komi til þess að hlutafé samkvæmt hinu veðsettu hlutabréfum verði lækkað, þannig að lækkunarfénu verði varið til greiðslu til hluthafa, skulu þær greiðslur renna til kröfuhafa og ganga fyrst til lækkunar á gjaldföllnum kröfum vegna ofangreindra skulda en síðan til lækkunar á ógjaldföllnum kröfum samkvæmt skuldabréfinu. Útgefandi skuldbindi sig til að haga meðferð á atkvæðisrétti samkvæmt hinum veðsettu hlutabréfum með þeim hætti að hann standi ekki að ákvörðun eða styðji ákvarðanir sem leiða til þess að verðmæti hinna veðsettu hlutabréfa rýrni. Útgefandi ábyrgist jafnframt að hann muni beita sig fyrir því að tryggt sé að eignarfjárhlutfall HS Orku verði ekki minna en 20% á líkjum þessa skuldabréfs, þannig að slíkt verði haft í huga við innanfélags ákvarðanir varða arðgreiðslur eða skuldsetningu HS Orku hf. Kröfuhafa heimilt að gjaldfella skuld samkvæmt ákvæðum þessa skuldabréfs ef viðkomandi fyrirtæki greiðir út arð sem leiðir til þess að eignarfjárhlutfall félagsins stefnir undir 20% eða ef félag skuldsetur sig eða tekur lán til annars en að fjármagna eðlilegan rekstur eða með öðrum hætti sem verður þess valdandi að eignarfjárhlutfall verður lægra en 20%. Útgefandi má ekki selja hið veðsetta á meðan fjárhæðir eru ógreiddar samkvæmt skuldabréfi þessu án fyrirfram gefins skriflegs samþykkis kröfuhafa sem skal ekki hafnað á ómálefnalegum eða ósanngjörnum grundvelli. Útgefanda heimilt að veðsetja frekar hinn veðsettu hlutabréf án fyrirfram gefins skriflegs samþykkis kröfuhafa. Skuldabréf þetta gefið út án kröfu umfram verðmæti trygginga, samanber nánar grein 5.10. Við vanefnda tilvik kröfuhafa því einungis heimilt að velja milli eftirfarandi kosta. Að selja slíkan hluta hins veðsetta sem duga til að greiða fullu ógreidda fjárhæðir samkvæmt skuldabréfinu á sanngjörnu markaðsverði sem útgefandi og kröfuhafi komið sér saman eða yfirtaka slíkan hluta hins veðsetta á sanngjörnu markaðsverði sem útgefandi og kröfuhafi komið sér saman sem dugar til að fullnægja greiðslu á útistandandi fjárhæðum samkvæmt skuldabréfinu. Reynist kröfuhafa og útgefandi ekki kleift að koma sér saman sanngjarnt markaðsverð hinna veðsettu hlutabréfa skal það ákveða óháðum virtum ráðgjafa sem skal tilnefndur á kröfuhafa og skal hann standa straum á kostnaðar ráðgjafans. Í fyrirmælum til slíks ráðgjafa skal koma fram að hann sé skipaður sem óháður ráðgjafi til að ákvarða sanngjarnt markaðsverð hinna veðsettu hlutabréfa þar sem sanngjarnt markaðsverð skal vera það verð hlutabréfa í HS Orku sem viljugur seljandi og viljugur kaupandi sem eru óskyldir aðilar myndu koma sér saman að væri verðmæti hinna veðsettu hlutabréfa eins og verið væri að selja allt hlutafé í HS Orku án tillits til álags á kaupur vegna þess að yfirráðum á Orka. Þeim hluta hinna veðsettu hlutabréfa sem ekki reynist þurfa til lúkningar kröfum kröfuhafa samkvæmt skuldabréfi þessu skal skila til útgefanda eigi síðar en 7 dögum frá þeim degi sem ljóst varð hversu mikið hluta hinna veðsettu hlutabréfa þyrfti til greiðslu á kröfum kröfuhafa. Í kjölfar vanefnda tilviks og ef þær fullnustu aðgerðir sem grein 5.9 hér ofan tiltekur hafa ekki leitt til fullra greiðslu á fjárhæðum sem kunna að vera útistandandi samkvæmt ákvæðum skuldabréfs þessa skal kröfuhafi ekki eiga neinar frekari kröfur gagnvart útgefanda vegna ógreiddra fjárhæða samkvæmt skuldabréfi þessu og skal útgefandi ekki greiða neina frekari fjárhæðir sem kunna að vera útistandandi samkvæmt skuldabréfi þessu í kjölfar slíkra fullnustu eða standa í nokkur annarri skuld við kröfuhafa hvað varðar fjárhæðir í tengslum við skuldabréf þetta. Í því tilviki að kröfuhafi ákveði að yfirtaka alla eða hluta hinna veðsettu hlutabréfa til fullnustu krafna sinna samkvæmt skuldabréfi þessu skal undirritun útgefanda á skuldabréf þetta jafngilda framsali hans á slíkum hluta hinna veðsettu hlutabréfa. Verði þörf á frekari aðkomu útgefanda svo framselja megi einhvern hluta hinna veðsettu hlutabréfa ábyrgist útgefandi að hann muni framkvæma hvað eina sem telst sanngjarnt og nauðsynlegt til að af slíku megi verða. Skirrist útgefandi við að framkvæma slíkt skal undirritun hans á skuldabréf þetta jafngilda umboði til handa kröfuhafa til að framkvæma og eða undirrita öll nauðsynleg skjöl því tengdu. Kröfuhafa í öllu falli ávallt heimilt að leita atbeina sýslumanns eða héraðsdóms eða annars viðeigandi opinbers yfirvalds til að framkvæma það sem útgefandi sinnir ekki. Nú lög og lögsagnar umdæmi
Skuldabréfi lítur og skal túlka í samræmi við íslensk lög. Rísi mál vegna skuldabréfs þessa má reka það fyrir Héraðsdómi Reykjaness. Og til vitnis útgefendur hefur látið undirritað skuldabréf og svo kemur hérna dagsetning 16. júlí 2009. Þetta var svar við spurningu 5. Þá kemur spurning 6. Til hve langs tíma var bréfið? Svar til 7 ára. Og hér tilvitnun í texta í bréfinu. Útgefandi skal greiða allar útistandandi fjárhæðir samkvæmt skuldabréfi þessu í einni afborgun þann 16. júlí 2016. Það var sem sagt kúlubréf. Spurning 7. Mátti greiða auka innborganir og þá með eða án viðbótarkostnaðar? Svar. Eftir því sem útgefandi ákveður honum heimilt í 4 skipti á lítum af þessa skuldabréfs að fyrirfram greiða allt að 20% af þeirri fjárhæð sem verðbættur höfuðstóll auk vaxta stendur í. Allar slíkar greiðslur skulu gerðar í kjölfar tilkynningar útgefanda til kröfuhafa með 3 virkra daga fyrirvara. Spurning 8. Hvaða vaxtakjör voru á bréfinu? Og svar 3,5% ársvextir. Spurning 9. Frá hvaða degi voru vextir reiknaðir? Svar. Frá og að meðtöldum útgáfudegi sem var 16. júlí 2009. Spurning 10. Voru vextirnir fastir vextir eða breytilegir? Og hér þá vitnað í svar 8 en þar stóði að þetta væri 3,5% ársvextir. Spurning 11. Hver var vaxtaprósentan? Aftur vísað í svar við spurningu nummer 8, 3,5% ársvextir. 12. spurning. Var bréfið verðtryggt? Svarið nei. 13. Var bréfið gengistryggt og ef svo var í hvaða mynt? Svarið nei, en skuldabréfið var bundið við álverð. Nafnverð höfuðstóls skuldabréfsins skal aldrei vera lægra en framangreint nafnverð og skal höfuðstóllinn vera verðtryggður og bundið vísitölu sem skal miðast við 6 mánaða meðaltal af 3 mánaða London Metal Exchange verði á áli deilt með $1.500 á tonn margfaldað með hálfum. Vísitölubinding höfuðstólsins skal ekki miðast við hærra verð en $3.250 á tonn og ekki við lægra verð en $1.500 á tonn. 14. spurning. Eru endurgreiðslur af bréfinu með einhverjum hætti afkomutengdar? Svar. Sjá svar nr. 13 sem var þetta sem ég var að lesa með álverðið. Ég ætla ekki að endurtaka það. Og 15. og síðasta spurningin. Árið 2011 var skuldabréfið selt til fjárfestingarsjóðsins ORK. Hvert markaðsverðmæti þess hinn 1. janúar 2019? Svar. Það fer eftir verðmæti HS Orku HF sem ekki á markaði og því ekki með skráð gengi. Við síðustu viðskipti var gengið 8,03 á hlutum í félaginu. Eina eign fjárfestingarsjóðsins ORK 12,7% hlutur í því félagi. Nú virðulegur forseti, ég tel að búið sé að svara spurningum bæjarfulltrúa Margrétar Þórarinsdóttur á nokkuð greinargóðan hátt. En ef að bæjarfulltrúinn vill frekari upplýsingar þá bara sjálfsagt að verða við því. Ef við mögulega getum. Takk, ég lokið máli mínu. Takk fyrir þetta bæjarstjóri. Næstu til máls Margrét Þórarinsdóttir. Gjörðu svo vel, Margrét. Forseti bæjarstjórnar og aðrir gestir, ég vil þakka bæjarstjóri fyrir skýr svör og ég vænti þess að þessar upplýsingar muni birtast í fundargerð svo að bæjarbúar gæti nú aðeins átta sig á þessum staðreyndum í þessi máli. Ég vil að þetta sé bókað. Takk. Þess má geta að vitaskuld verður þetta fært til bókar og kemur fram í fundargerð. Eru fleiri sem kveða sér hljóðs undir 8. lið í fundargerð bæjarstjórnar? Afsakið undir þessum lið? Svo ekki. Þá mælendaskrá tæmd og forseti gerir hlé á fundi meðan gengið frá fundargerð.
558. fundur bæjarstjórnar Reykjanesbæjar haldinn að Tjarnargötu 12, 22. janúar 2019 kl. 17. Viðstaddir eru Anna Sigríður Jóhannesdóttir, Baldur Þórir Guðmundsson, Díana Hilmarsdóttir, Friðjón Einarsson, Guðbrandur Einarsson, Eydís Hentze Pétursdóttir, Gunnar Þórarinsson, Jóhann Friðrik Friðriksson, Margrét Ólöfa Sandes, Margrét Þórarinsdóttir, Styrmir Gauti Fjellsteð, Kjartan Kjartansson bæjarstjóri. Í forsæti var Jóhann Friðrik Friðriksson. Fyrsta mál, fundargerðir bæjarráðs 10. og 17. janúar 2019. Forseti gaf orði laust fundargerðirnar. Til máls tóku Friðjón Einarsson og Margrét Þórarinsdóttir sem lagði fram eftirfarandi bókun. Bókunin barst rafrænt þannig að óska eftir að sleppa að lesa hana. Herra forseti. Fundargerðirnar samþykktar 11.0. Annað mál, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs 11. janúar 2019. Þriðji liður fundargerðarinnar Hótel Grásteinn fyrirspurn var samþykktur sérstaklega með 11 atkvæðum. Fimmti liður fundargerðarinnar Reynidaglur 4, 6 og 8 fyrirspurn byggingareit var samþykktur sérstaklega með 11 atkvæðum. Sjötti liður fundargerðarinnar Víkurbraut 21-23 breytingar á deiluskipulagi var samþykktur sérstaklega með 11 atkvæðum. Fundargerðin samþykkt að öðru leyti 11.0 án umræði. Þriðja mál. Fundargerð velferðarráðs 9. janúar 2019. Forseti gaf orði laust fundargerðina. Til máls tók Guðbrandur Einarsson. Fundargerðin samþykkt 11.0. Fjórða mál. Fundargerð fræðsluráðs 11. janúar 2019. Forseti gaf orði laust fundargerðina. Til máls tóku Anna Sigríður Jóhannesdóttir, Díana Hilmarsdóttir, Kjartan Kjartansson, Friðjón Einarsson, Margrét Ólöfa Sandes og Jóhann Friðrik Friðriksson. Fundargerðin samþykkt 11.0. Fimmta mál. Fundargerð menningarráðs 11. janúar 2019. Forseti gaf orði laust fundargerðina. Fundargerðin samþykkt 11.0 án umræði. Sjötta mál. Fundargerð stjórnar Reykjaneshafnar 17. janúar 2019. Forseti gaf orði laust fundargerðina. Fundargerðin samþykkt 11.0 án umræði. Sjöunda mál. Helguvík. Breyting á deiliskipulagi. Forseti lagði til eftirfarandi afgreiðslu á málinu. Á ég lesa afgreiðsluna? Nei, það sé ekki það. Nei, afgreiðslan barst rafrænt þannig að ég les hana ekki með leyfi forseta. En hún samþykkt 11.0. Til máls tók Guðbrandur Einarsson sem lagði fram eftirfarandi bókun. Það er smá villa. Bókunni barst rafrænt þannig að ég óska eftir að sleppa að lesa hana. Til máls tók Margrét Ólöfa Sandes og lagði fram bókun D-listans. Sú bókun barst einnig rafrænt þannig að ég óska til leyfi forseta að sleppa að lesa hana. Til máls tók Guðbrandur Einarsson sem lagði fram bókun og hún barst einnig rafrænt þannig að ég óska til leyfi forseta að sleppa að lesa hana. Ég hljóp hér yfir eitt kafla. Til máls tók Gunnar Þórarinsson og lagði fram eftirfarandi bókun. Bókunin hljóðar svo: varðandi starfsleyfi Kísilvers Dagsbergs í Helguvík vill frjálst afl að krafist verði notkunar á bestu fáanlegu mengunarvörnum sem til í dag. Íbúar Reykjanesbæjar fundu fyrir mengun og munu finna áfram ef ekki verður vandað til verka, þar sem Kísilvers Dagsbergs er mjög nálægt byggð. Búnaðurinn þarf að fyrirbyggja bæði lyktarmengun og aðra mengun sem getur skaðað íbúana. Ljóst er að kolefnisspor verksmiðjunnar er verulegt og því eðlilegt að tilkomi mótvægisaðgerðir. Þær getur til dæmis verið fólgnar í plöntun trjágróðurs í miklu magni á þeim svæðum sem hafa verið skipulögð sem skógarsvæði. Bæjarstjórn Reykjanesbæjar þarf að gera bæði umhverfis- og skipulagsstofnun grein fyrir þessum kröfum sem og þeirra sem koma að rekstri kísilversins. Og eftir því tók Guðbrandur Einarsson til máls og lagði fram bókun. Til máls tók svo Margrét Þórarinsdóttir. 8. mál. Magmabréfi fyrirspurn frá Miðflokki. Forseti gaf orði laust. Til máls tók Kjartan Kjartansson og lagði fram eftirfarandi svör. Svörin bárust rafrænt þannig að ég mun ekki lesa þeim með leyfi forseta. Hann svaraði fyrirspurningum.
Þú ert ekki að lesa það. Hann lagði það fram. Lagði fram eftirfarandi svör. Forseti fer fram á það að það verði ekki lesið upp. Til máls tók Margrét Þórhallsdóttir og lagði fram bókun sem barst rafrænt, þannig að ég óska eftir að sleppa að lesa hana. Það er samt ein vitleisa sem ég sá hana. Ágætu bæjarfulltrúar, það þarf að gera smávægilegar breytingar á fundargerð, smávægileg villa sem við þurfum að laga áður en við getum búið hann upp til samþykktar. Það er staðið í lagfæringum. Þetta er allt mjög spennandi. Já, það var smávægileg orðavilla sem hefur nú ekki, sem er ekki efnislega breytingar. Því er einhver athugasemdir við fundargerð. Ég ber hana undir fundin til samþykktar. Þeir sem geta samþykkt fundargerðina, vissulega skeiði merki. Hún er samþykkt 11:0. Nú, þá ætla ég mér bara að slíta þessum fundi, en vil minnast á það að allt er gott sem endar vel. Gott að tæknin komst öll í lag. Eigið gott kvöld.